supaya inya itu diangkat jadi kepala. Kalau orang yang sudah mengajar supaya muridnya mengangkat, ya kalau tak, kalau nang masih belajar kaina lamun sudah alim supaya diangkat jadi pengulukah, jadi apakah. Watam'i sambungannya kalau sudah riyasah, kalau sudah ada jah, itu isinya riyasah dan jah itu kada lain daripada watam'i binnas. Sebagaimana Ibnu Malik seorang wali besar yang disitir kebesarannya itu dengan fan ilmu nahwu. Muhammad Ibnu Malik itu wali besar, disitir, ditutup kebesarannya itu dengan ilmu nahwu. Jadi yang masyhurnya beliau ahli nahwu, padahal ahlullah. Apa ujar Sidin itu? Kamu betaghi jahin wa malan man nahab. Kamu betaghi jahin wa malan, apabila sudah jah itu sambungannya malan. Anak duduk supaya kalimahan dan murah makan. Jadinya mantap apa? Di nasinya itu bentuk. Nah ini andapnya di dalam hati. Kada danang tahunya kacawali si ampun diri nang sabanarnya yaitu Allah, dan ampun diri kesah-kesahnya yaitu si manusianya nang ini. Tapi nangaran manusia tadi bersifat jahil, kada merasa nang bahwa penyakit itu ada di dalam hatinya, riyasah dan tomak lawan manusia itu tadi. Lantarannya manusia pak jahil, jadi kada terasa, kada merasa. Parasanya ikhlas menuntutnya, parasanya ikhlas mengajar, padahal kada ikhlas. Nah, buktinya apabila nang dimaksudnya itu dadeh lah lambat hasilnya, lalu daur. Lambat aja hasilnya sudah daur. Apalagi kada tercapai maksud riyasahnya atau tomak binasnya itu. Disebut oleh Imam Habib Abdullah Haddad wa tam'i finnas bukan fil amwal. Karena kalau sudah finnas amwal itu pasti sudah. Jadi manusianya itu dulu nang ditunduk akamnya, hanya nyaman nang lainnya. Dengan cara alatnya menundukkan orang dengan ilmu, baik ilmu nang sudah ada maupun nang masih dikajinya, namun niatannya hendak nang itu. Lalu guru-guru bahari mulai di Makkah di Hadramaut sampai ke Matapura melajari akan murid-muridnya, bahkan Sidin membaca doa Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'it ta'ati bi rahmatika ya arhamar rahim. Nang masyhurnya asalnya dari guru Haji Muhammad Kashful Anwar dan Haji Ismail Al-Banjari mengambil ilmu termasuk doa itu dari masyaikhnya di Makkah, di antaranya
meninggalnya yaitu Sayyid Bakri Syafa. Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami' ta'ah. Kembali kepada Allah aja sudah. Ya Allah ulun mulai sekolah ninina minta lawan pian supaya pian bari ulun ikhlas di dalam menuntut ilmu dan di dalam menyampaikannya dan di dalam mengamalkannya. Allahumma rzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'ati. Kada ada komentar lain lagi, cuman itu aja bahari ditulisakan di papan tulis, disalin, dibaca, dihafal oleh samunyaannya bahari. Bahari pangarannya kadang tahun nang karitis batitil nih kada bahari pangarannya. Kalau pun ada komentar lain, nah membaca doa itu artinya yakin-yakin kada ada komentar. Pokoknya baca aja. Lalu sudah sampai dibaca di Darussalam kitab Minhajul Abidin. Asalnya kada. Itu Minhajul Abidin dibaca oleh almarhum Guru Haji Kashful Anwar, khusus gasan guru-guru aja. Sesudah zaman almarhum Guru Haji Anang Syahrani lah ya kah sampai ke Guru Salim sampai wayah ini, lalu kelas aliyahnya bukan kelas sanawiyah dibacakan Minhajul Abidin. Nah di situ ada cara-cara orang berdoa. Ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Kalau membaca doa itu jangan ada sedikit ragu-ragu tentang masalah mustajabnya. Jadi kalau sudah membaca doa kada boleh ragu-ragu. Lamunnya orang membaca doa hajin kada diterima, busiah kada diterima, itu namanya kada mengamalkan perintah Nabi. Sedangkan Nabi memerintah ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabah. Wa antum muqinuna bil ijabah. Ikam berdoa itu jangan ragu-ragu, yakin-yakin kabulnya. Jadi apabila ada hajin kada kabul, busiah kada kabul, itu sudah melanggar perintah Nabi. Dan yang kedua, suudzon dengan Allah atau syak dengan Allah, bahayanya berat. Nah, jangan-jangan Tuhan kada mengabulkan. Artinya jangan-jangan Tuhan kada bersifat qudrat mengabulkan. Itu ada syaknya di situ. Nah tinggal lagi masalahnya hilang daripada sifat-sifat gurur ini, termasuk gantinya adalah ikhlas. Yang sebenarnya tahu ikhlas itu siapa? Jawabannya hadis qudsi, al-ikhlasu sirrin min asrari. Hadis qudsi, al-ikhlasu sirrun min asrari. Bermula ikhlas itu rahasia dari segala rahasia. Artinya kadada nang tahu persis akan itu ikhlas. Apabila masih tahu akan ikhlas, merasa dirinya ikhlas, maka orang itu bukanlah ikhlas. Menurut dalil hadis qudsi ini. Oleh sebab itu dalam Quran yang selamat itu illa ibadaka minhumul mukhlasin, bukan mukhlisin. Mukhla isim maf'ul juga nang diikhlasakan, bukan nang merasa ikhlas.
oleh sebab itu arti ikhlas itu kadang-kadang samanya. Ujar si A, ikhlas itu ini. Ujar si B, ikhlas itu nang kaya ini lain. Ujar si C, ikhlas itu ini. Nah, kenapa? Karena sebenarnya ikhlas itu nang bujur-bujur tahu Allah aja. Jadi kalau kita merasa kita ikhlas, jelas luputnya, jelas tertipu dengan syaitan. Karena la'udhiyannahum ajma'in, semua akan ulun, semua akan unda bunguli. Ujar setan, anak cucu Adam ini Tuhanah, illa ibadaka, kecuali hamba nyawa, hanya benyawa jalan Tuhan, al-mukhlasin, nang nyawa bari ikhlas. Sebab itu rahasia Tuhan ikhlas, ada dalam tahunnya. Lamun nafsu mengaku aku ikhlas pada salah pengakuannya, itu ngarannya mudda'i. Ngarannya artinya orang yang ketujuh mengaku. Kembali kepada sifat 20. Wujud kidam baqong khalaqa lil hawadis, qiyamu binafsi wahdaniyat, qudrat itu, iradat itu. Nang bersifat ilmu siapa? Allah. Artinya manusia ini, makhluk ini kadada bersifat ilmu. Mbah lamun kada bersifat ilmu nang apa? Nah, lain pada dzon, tidak ada lain. Ya. Matinya kita ini samunyaan dzonniyah. Ilmu nang kayak kita ini dzonniyah, nang kayak kita nah. Lah, ibadah nang kayak kita ini dzonniyah juga. Buktinya aja dulu kita jauh pada Mekah, sembahyang menghadap Baitullah. Yakinkah menghadap Baitullah? Kira-kira. Ya kalau karena jauhnya itu nang misal nang jelas bahwasanya nang ada kayak kita ini cuma zon. Ilmu itu sifat Allah, zon itu sifat manusia. Ya kan? Oleh sebab itu insya Allah sampai dalam Quran itu wa inna insyaallahu lamuh lamuhtadun wa inna insyaallahu lamuhtadun. Ya kalau wa inna insyaallahu insyaallah aku ini dapat hidayah, insyaallah pada. Sebabnya kada bersifat ilmu, inya bersifat kira-kira aja. Kada kawade pegang. Nang Allah ini nang bujur-bujur ilmunya, bujur-bujur. Ya ujar orang bahari, ilmu nang hakikinya lawan Allah, nang lawan manusia ini cuma kaya rumbayang aja. Rumbayang kayanya, kaya rumbayang adalah bandanya. Nah, yaitu. Lalu sangka-sangka ini dua macam, ada bagus, ada buruk. Kembali kepada doa. Apabila orang membaca doa, sangkaannya Tuhan mengabulkan, iya toh. Apabila inya terima doa, sangkaannya hajin kada kabul, busiah kada kabul, apang sudah bertahun-tahun mengamalkan, inaka kaya ini juga kada ada perubahan, hajin kada mendengar Tuhan, lalu babangat kayak babangat lalu rusaknya itu. Allahumma arzuqnil ikhlasa fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'ati.
wa yadhunna bi nafsihi annahu yata'allamu wa yu'allimu lillahi, dan inya menyangka wa yadhunna atau kepada yata'allama tadi, wa yadhunna bi nafsihi annahu yata'allama wa annahu yata'allamu wa yu'allimu, inya cuma menyangka-nyangka ya kan, wa yadhunna dzan kala dengan dirinya bahwa inya itu menuntut atau mempelajari itu lillah, wala yunaqisha nafsahu, padahal inya itu belum memeriksa secara teliti. Nah, kalau bahasa orang bahari yunaqisha itu kada manilik ya. Kan orang manilik itu bukan biasa luangnya halus benar. Matanya itu nang dua jadi sebiji ya, kalau jadi cahaya mata nang sini nah dialih ke sebelah sini jadi kuat tilik panjang belum mau jahit di sebelah mata dong. Nah itu artinya kahada mengoreksi akan dirinya. Nah, macam apa garang mengoreksi tadi, wala yahtabiruha bi ahwali ahli ikhlas, dan sama sekali inya kadada membanding-banding, kada uji-uji akan dirinya dengan hati orang-orang yang bujur-bujur diberi Tuhan ikhlas. Almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar lah, pertama sidin itu ada bisi kebun gatah, nang kedua sidin ada bisi duit diunjuk lawan orang lain menjalankan, ada nang menjalankan amas, ada nang menjalankan intan. Termasuk nang menjalankan intan adalah Al-Wahai Haji Mulia, orang tuanya kuitan Abah Guru Seman. Nah jadi arwah kai menjalankan duit Guru Kashful Anwar di intan, bakawan sambil musyawarah kadawani serongonan dengan almarhum Habib Alwi Al-Habsyi nang rumahnya bilang basubarangan lawan arwah guru Tuhan. Nah itu jadi ujar orang-orang basuara berkat Haji Mulia membantu akan Kashful Anwar menjalankan duitnya, seman ini ada dapat sebahagian daripada ilmu, ada dapat napanya sawab salawinnya tampiasnya. Nah, ujar pandaran orang dah. Pertama kebun gatah, kedua amas, ketiga indah, nang keempat syahriyah. Setiap bulan Sidin Mahajar Darussalam dapat jua gajian sambatannya. Maka keempat hasilnya ini dijadikan satu, baik hasil dari gatah maupun hasil daripada ujungan amas dan intan maupun hasil daripada nang mahajar bulanan dijadikan satu, dibagi-bagi sidin kepada guru-guru nang mahajar di sekolah. Karena apabila sudah bulan puasa berjalan kepada orang yang sudah percaya lawan sidin, diantaranya Tuan Haji Sata, Tuan Haji Najir, Tuan Haji Yusuf. Nah itu ada jakatnya menerima akan Banaraja, dibagi-bagi lawan guru-guru nang mahajar. Ringkasnya ujar Guru Seman Mulia nang tahu persis, sebab sidin termasuk orang nang sohibus sir. Guru Seman termasuk orang nang memegang rahasia Kashful Anwar, banyak tahu masalah itu dah. Nah, jakatnya itu dibagi pulang guru, jadi pokoknya guru-guru itu mulai bulan puasa sampai 4 bulan mengetek aja lagi. Itu padahal guru-guru tadi ada sudah dapat
Git Guru Kashful Anwar hasil dari Git Sidin sendiri, hasil daripada Gata, hasil daripada Amas dan Intan dikumpulkan, dibagi-bagi kepada guru-guru sebagai tambahan daripada gaji guru nang ada. Pahamkah? Pahamkah? Hah? Ngerti kalau berkata? Nah, sekolahan itu asalnya rumah gawian orang main judi, lalu ditukari oleh Guru Kashful Anwar bersama-sama dengan seorang ada di Pasayangan situ, di antaranya abahnya Tunju Syukur Amil. Siapa nanti? Nah aja Pak aja sama ditukari, embah ditukari tadi nangaran orang tadi hendak menukar, nang ini hendak ada tapi hendak menjual, larang harganya, biar larang tukari aja. Duitnya duit siapa? Kashful Anwar nang lain tadi pam, ya nangaran mengumpatakan banar aja, kada banar lawan nang asal mengulah pam, mengumpatakan aja, tak banyak Kashful Anwar juga. Lalu di situ diadaan pengajian, sikung berdua mana mengaji lawan Sidin, antakna di situ dimarani Darussalam Rumah Salamat. Asalnya Darul Nyalam. Nah, keikhlasan nang berbukti sampai sekarang. Sampai kepada sorok dan tasrif nang disusun Sidin mulai bahari sampai wahini kebaca aja lagi. Fa'ala yaf'ilu fa'lan fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun if'il la taf'il maf'ilun bima fa'ulun. Susunan siapa? Fa'ala fi'il madi telah memperbuat ia seseorang laki-laki lamun manusia. Mbah, lamunnya Tuhan laki-laki lah. Pada ya Allah tak sampai wayah ini. Jadi mengarangnya aja tak sudah keikhlasan orang kelihatan. Sekolahannya kelihatan karena itu pondasinya adalah mukhlasin. Bakasnya apa ikhlas itu? Bakasnya Sidin meminta juga lawan Tuhan. Lalu Tuhan memberi, lalu punya Tuhan kalau memberi. Nah, jadi itu tadi sambungan daripada hadis kursi al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tuhu qalba man asya'u min ibadi. Hadis kursi al-ikhlasu sirrun min asrari auda'tuhu qalba man asya'u min ibadi. Ikhlas itu adalah rahasia dari segala rahasiaku yang aku titipkan ke dalam hati orang yang sudah aku tentukan juga dengan kudrat irada dari hamba-hambaku. Artinya lamun inya dibari Tuhan dapat, lamunnya Tuhan kada membari kada dapat. Biar ngarannya ikhlas tak jadi ngaran. Ya kan, Tuhan kada membari kada dapat juga. Lamun kita pang rasa-rasa ikhlas ngarannya gini sangka kada persis. Ya kan, kada tahqiq. Wala yahtabiraha bi ahwali ahli al-ikhlas. Nah, itu dari sedikit mengenai masalah manaqib riwayat hidupnya keikhlasan almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar tadi. Nah, jadi
nyaman ya lah. Di antaranya burur anwa'il burur wa minha wa min anwa'il burur ayyuqtira salata wal qiyamah wa af'alal khairi thumma yu'jiba bi nafsihi wa yandura ila hawlihi wa quwwatihi wa yansa ya kan nasiya yansanya lah ya kalau ya kalau wayansanya kan apa ada alatah, jadi kita artinya mutaaddi dengan huruf jar aja kalau lah wayansa minnatallahi alaihi fi taufiqihi wa hidayatihi. Bisa juga wayunsia, bisa juga lah. Artinya orang ini menambah-nambah sumbahyang. Nah, apa artinya kan? Nang sunat. Lamun nang wajib kawala ditambahin. Sumbahyang asar misalnya 5 rakaat. Injagina subhanallah ya. Kerjal makmum nang tak paham ya kalah. Namun nang ada paham labihan imam dinya. Nah, artinya ayyuk firas salata menambahi sembahyang sunnah wal qiyamah ya kalah ya kah dan berdiri ya kah berdiri maksudnya berdiri itu artinya berdirinya sembahyang itu dilawasinya tentu aja pengayatnya kalau lah berpanjang sedikit wa af'alal khairi dan macam-macam lagi pekerjaan yang bagus-bagus sing hajainya itu menambah-nambah. Nah, sesudah tuntung menambah ini sudah tuntung menambah sudah lah berapa tahun kan ini kalau tahunnya terjadinya bisa aja sudah tua tang ada aja summa yu'jiba bi nafsih lalu timbul dia ujub. Nah, merasa bangga. Nah, padahal summa kada. Nah, wa thumma litartibi bim fi salih lawas dulu. Tertipunya ini lawas. Kurang dahulu. Lah umurnya 70 tahun sumbahyang di saf pertama kemudian 1 hari bukan 1 hari 1 waktu kenapakah jadi tadudi datang lalu sumbahyang di saf nang terakhir sesudah itu boleh ke rumah dikodonya sumbahyangnya nang 70 tahun tadi. Kenapa? Karena inya tahu bahwa 70 tahun yang dahulu itu ujub. Buktinya sesudah inya duduknya itu tak ke belakang, lain perasa hatinya. Jadi bisa juga di saf pertama itu menyebabkan ujubnya. 70 tahun hanya lupa sadari, matinya summa tadi.